my name? Melanie and Michelle. Can you guys go up here? Okay, then. Hello, Dom. Just here. Just here. From you, Jan Yang, now New Jersey. Can you guys in New Jersey stand up? We can't pull up here. New Jersey, stand up. Yeah, okay, come up here. So Jan Yang, New Jersey. And hey, Lenny, you go up here. So, and then now, Phila. So, any youth from Phila, stand up. Ricky. Phila. Nhạc nhạc nhâm sông o quân ở trong vô chân dân mau bị chồng ngái cho bay và lìa phong lưu cả phong từ mấy chỗ luôn phong ca sẽ chi chết dân ban cho mà tôi thấy lâu dân đâu thêm mà tôi tiếp tôi tìm biến tôi tìm biến dân miền hạ là đọc vụ chân châu luôn. Thank them for the work that they do. More importantly, they take the information that you saw in the video just now and make sure the rest of the world really knows what's happening to your people. So it's a very important role that they do, and they're from all over the world. So I think they definitely deserve support for all the work they've done last week, but also the work continues next week. And one last thing is we also do trainings, and our next training will be July 1st through 5th in Washington, D.C. And we always bring people from this region down. So thank you very much. And I'll hand it over to Moni. ហើយនឹងទូបានបោះពិសោធន៍ជាច្រើនហើយបានធ្វើការជាមួយយុវជនយើងទាំងអស់ដែលមានទស្សនៈសម្ពាស្នងរស្មីសម្រាប់ថ្ងៃទៅថ្ងៃមុខទាំងអស់គ្នាអ្វីដែលខ្ញុំយល់ដឹងពីការប្រជុំនៅ UN គឺថាមិនថាទៅប្រទេសយើងប្រទេសខ្មែរប្រទេសខ្មែរក្រៅទេដែលមានបញ្ហាសូម្បីតែប្រទេសគេផ្សេងៗទៀតនៅអាហ្វ្រិកានៅទូទាំងពិភពលោកគេមានបញ្ហាដូចគ្នាតែចំណុចសំខាន់ដែលយើងត្រូវគិតគឺថាតើយើងមានសមត្ថភាពចូលរួមដើម្បីថារួមគ្នាដើម្បីជាធ្លុងមួយដោយពាក្យចាស់គេថាចកឹះមកបាក់ចកឹះមកបាច់កាច់បាក់ឯងបើចកឹះមួយកាច់បាក់តើយើងមានសមត្ថភាពចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីដើម្បីស្នើសុំយកទឹកដីយើងមកវិញបានអត់បាទសូមអរគុណOkay, Chumritsu, okay, I don't speak a lot Cambodian, I'm sorry, okay, so I'm gonna speak in English, sorry, okay, so my name is Timana Nature Kim, I'm from France, I'm from Kim San, and I'm supposed to be working with the KKF from Europe, it's been 1 year and a half I'm working for the KKF Europe, and I wanted to try with the state how it looks like.So I would like just to share with people who are with me. They're really good teams. Enrique, I don't know, but others, okay. So I hope that we're going to work doing great works, and this is just for you that we do this, because we want just our lands back. Thank you. I'm Sophie, I'm from Canada.ខ្ញុំអត់ដឹងនិយាយអីប៉ុន្តែខ្ញុំនៅនេះខ្ញុំចង់ជួយខ្មែរកម្ពុជាក្រោមហើយខ្ញុំនឹងជួយដោយសមត្ថភាពជួយដោយតាមជីវភាពហើយthat's itបាទសូមគោរពសូមជម្រាបសួរដល់លោកយាយលោកតាភូមិបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបាទឈ្មោះរ៉ាថាច់មកពីឆាកាហ្គោខ្ញុំបាទមានសេចក្តីត្រេកអរខ្លាំងណាស់ដែលសហព័ន្ធប្រកឱកាសឲ្យខ្ញុំបាទចូលមករួមជាមួយនឹងអង្គការសហជីវជាតិហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាពីថ្ងៃនេះតទៅមុខ
ขยมนังคัดคอมดำใบจุยดอสไตโนปัญหาปองโปนเยนุสกตรามาสมอตุนไอ้จำเรียนสูงผมสมอเดวิดยมมาปีทรอนโตแคนาดา I came because I wanted to learn better with about our people in Kamaikoram. I wanted to be able to help out and learn how to advocate better for our people. And this experience was really endearing. I learned a lot and I met a great bunch of people. And I continue to do this and I hope more people come out. Thank you.Hello, I am Ritchie Don, and I'm from Atlanta, Georgia. And seeing how the UN does things with their review of how the indigenous people work together to bring about issues and how to solve them.It's a really good experience, and thank you. Nhằm cha na sùng vai cùng đầu đền quân cơ bản sùng chung bước xưa họ lục một ta lục về bao côn cầm tiền cầm dùi cho từng đó để miền bắc miền tây đi.ថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃដែលមានកិត្តិយសមែនទែនទៅយាយតាបងប្អូនដែលបានចូលឧបត្ថម្ភក្រុមយុវជនយើងខ្ញុំគឺថាថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃបើកវគ្គអាទិត្យទី1ចូលអង្គការសហប្រជាជាតិដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាផ្នែកកម្ពុជាក្រោមយើងនៅសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះទៅវៀតណាមបានធ្វើបាបដល់លោកសំព្រមទាំងបងប្អូនខ្មែរយើងនៅកម្ពុជាក្រោមហើយជាពិសេសគឺដែលអាទិត្យទី1នោះយើងបានក្រុមយុវជនយើងចូលរួម6នាក់បាទមកពីបារាំងមកពីកាណាដាផងហើយសង្ឃឹមថាអាទិត្យទី2នោះយើងនឹងបានថែម4នាក់ទៀតដើម្បីជួយជំរុញកិច្ចការសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមយើងឲ្យបានទៅតទៅមុខឲ្យបានខ្លាំងដែរគឺថាកម្លាំងច្រើនកណ្ណាគឺយើងនឹងមានជោគជ័យច្រើនកណ្ណឹងហើយជាពិសេសគឺក្រុមយុវជនទាំងអស់នេះគឺថាមានចិត្តគឺថាជួយគឺថាមានចិត្តជួយសង្គមជាតិយើងមែនទែនហើយសូមអរគុណណាបងប្អូនយាយតាទាំងអស់នោះសូមជួយឧបត្ថម្ភពួកក្រុមយុវជនយើងខ្ញុំផងពីព្រោះក្រុមយុវជនយើងខ្ញុំនឹងអត់មានស្អីទេគឺថាទៅដល់ទីណាដេកទំ្លដល់ទីនឹងគឺថាសូមបីទេការហូបចុកនឹងក៏មានការប្របាកវិធានយ៉ាងខ្លាំងពីព្រោះយើងខ្វះថាវិការដល់ហើយសូមយាយតាបងប្អូនយើងទាំងអស់នឹងជួយសំបី5រៀល10រៀលក៏ដល់ជួយផងក៏ដល់យើងយុវជនយើងខ្ញុំក៏ដើមមានតែគេថាបញ្ញាមានតែបញ្ញាមានតែគំនិតមានតែកម្លាំងជួយប៉ុន្តែរឿងថាវិការនឹងពួកយើងសំចាញ់ហ្នឹងបាទសំចាញ់ហ្នឹងបាទដល់ហើយសូមបងប្អូនយាយតាជួយផងសូមអរគុណបាទ